Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada HP 14S TQ 5115TU. Ini yang Core i3 generasi 12 ya. Ini generasi 12. Ini 512 SSD-nya NVMe. Terus RAM-nya ini 4GB, mau dijadiin 8GB. Ya, ini DDR4. Speednya 3200. Ini udah diinstal, tinggal dibuka aja, nanti diperlihatkan bagian mesinnya ya. Oke, ini saya buka dulu. Nah, ini tampilan sudah dibukanya ya. Ini ada double socket, bisa dipasang double channel RAM-nya, atau misalkan ini bawaannya kan 4GB ya. Coba saya buka dulu. Nah, 4GB, dia DDR4 3200. Oke, nah, ini nanti mau dipasang 4GB karena ya dadanya cukup 4GB. Terus ini NVMe nya 512, ini Gen 4 ya. Gen 4x4 ya. Ini di sini ruang untuk penyimpanan storage SATA 3, bisa harddisk, bisa SSD. Ini soket harddisk kitnya, kabel fleksibelnya ke sini. Nah, cuman kalau HP ini belum berikut sama soketnya, harus beli terpisah. Ini adapter WiFi, Bluetooth, fan, speakernya ada dua nih, di sini sama di sini ya, atau sini, oh sini ya, sini. Link ini bagus. Ini backlight, ini baterainya pakai seri HW03XL. Oke, ini udah terpasang. Ini 4GB, jadi 8GB. Oke ya, dites dulu. Oke, ini statusnya udah dihidupkan. Nah, ini udah 8GB ya, 8GB, usable 7,68 ya, normal aja sih. Oke, nah ini bisa dipasang memori kapasitas 32GB, bisa 16GB, bisa 16GB gitu. Cuman kalau misalkan mau 3232 pasti bisa kebaca ke memorinya ya, storage memorinya, tapi usable-nya biasanya kalau memorinya support ya bisa mentok gitu 64GB. Tapi kalau motherboardnya nggak support, paling ya mentok 32. Walaupun misalkan ini dipasang 64 atau 32 sama 4GB, harusnya 36 gitu ya. Tapi kalau mentoknya di 32, berarti 4GB nya nggak kebaca usable-nya gitu ya, gitu. Cuman kalau yang lebih dari 32 belum pernah pasang. Kalau 32GB pasti bisa kebaca. Core i3 dari generasi 10, generasi 11, 12, 13 udah pernah pasang dan support ke motherboardnya. Oke, terima kasih. Inilah hasilnya ya, baca. Oke. Nah, ini. Kalau ada pertanyaan boleh komen aja di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini buat di packing lagi, kirim ke Jawa.